ТӀаккха бакъал бакъдолуша, АллахӀ Дела хьехор жимма хетар вайна, иза тесна дуьту вай, ولذكر الله أكبر, бакъал АллахӀ Дела хьехор иза тӀех са доккха ду шуна. АллахӀ Дала Ша хьехош болчарна, Ша къинхетам бийр ма бу царах, Ша гечдийр ма ду царна, Ша хазахилла йолуш ялсамани лур ма ю царна бохуша, дуккха а совгӀаташ кечйина, Дела дуккха а хьехош болуш болу нахана. Ткъа Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и Дела хьехора дуккха а хьадисашкахь билгал а до, Далла дукха дезачарах а, АллахӀ Ша реза хуьлучарах а дуккха а хӀуманаш билгал до-кх Пайхамар хьадисехь. ТӀаккха сийлахь долуша, бакъал Дела хьехорах сийлахь дерг цхьаъ дуьйцур ду вай, Дала мукъалахь, иза мила ду хьуна аьлча, Абу ХӀурайратах дийцина хьадис ду, Бухари, Муслим чохь деана. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, Пайхамар бахьа-кх, Деле салам-маршалла, къинхетам хуьлда вай Пайхамарна: من قال, ша аьллариг милла валахь, لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير аьллариг. في يوم 100 مرة, дийнахь цхьа бӀе цо алахь иза, ай, оьрсийн маттахь аьлча, 100 раз хуьлу-кх, дийнахь 100 раз цо и алахьа, كانت له عدل عشر رقاب, 10 лай ша маьрша витина санна, АллахӀ Делера ял хир ю цунна. وكتبت له 100 حسنة, тӀаккха 100 Дала дика яздор ду хьуна цунна. Ай, 100 раз Дала дика яздор ду хьуна цунна. ومحيت عنه 100 سيئة, тӀаккха 100 вон хӀума цуьнгара даьлла долуш долу, цуьнгара кегий къинош цуьнгара девлла долуш долу, цуьнгара гӀалаташ Дала дӀадойур ду хьуна цунна. Церан меттана и 100 тӀе яздеш ду цо хьуна дика. Хьалахь мел хала хӀума дац хӀара. Дийнахь ахьа 100 и алахь, Дала 100 дика яздеш ду хьуна, 100 дӀадойуш ду хьуна вон хӀума. وكانت له حرزا من الشيطان يومه ذلك حتى يمسي. Оцу дийнахьа хьо суьйренга валлалц АллахӀ Дала шайтӀанах ларвеш ву хьо, оьрсийн маттахь аьлча, защита еш ву-кх хьуна шайтӀанах, цо цхьа а новкъарло йийр яц хьуна. ولم يأت أحد بأفضل مما جاء به. ТӀаккха цу дийнахь ахь эцу и бӀаьзза и ла илаха иллаллахӀ аьлла вай дийцина долу и зикру алахь, хьол еза Ӏамал йинарг хир вац хьуна, إلا رجل عمل أكثر منه, хьол и дуккха Ӏамал йина воцург. Ай, ахь и алахьа, тӀех сийлахь Ӏамал йинчарах, уггар дукха Ӏамал йинчарах хуьлуш ву-кх хьо. Хьол дуккха а Ӏамал еш къонах ца вахьа, уггар еза Ӏамал дийнахь йинарг хьо хуьлуш ву-кх, ахь иза 100 раз дийнахь и алахь. АллахӀ Дала Ша хьехаварехь, садогӀийла вай везан Дела. Дала Ша реза а хилла, оцу Фирдавсал аӀла ялсамане даханчарах дойла вай. والحمد لله رب العالمين.